ajakirjandus väljaannetes töötanud. Ja kui nüüd see teema hästi lühidalt, ma enda jaoks panin selle väga, suutsin ka väga lühidalt kokku võtta, et mis see Euroopa hing siis on. Ja see ta saab täistada kahe sõnaga minu jaoks. See on Arvo Pärt, kelle plaadid ka tänastele külalistele kottidesse on pandud. Mäletan kunagi 20 aastat tagasi kuskil New Mexico kõnnumaal, kõrbelisel kõnnumaal, külastades indiaani pueblos, siis indiaanlasi. Tuli juttu, et kust ma olen. Ja siis ma teatasin, et ma olen Eestis, mis neile muidugi midagi ei öelnud. Aga siis ühel vestluskaaslasel äkki turgats, et see on ju Arvo Pärdi maha. See siit ajal 90. keskpaigas. Ja no mis seal salata, mul oli tuhke tunne muidugi, et ma olen ta rahvuskaaslane, mingil eluetapil isegi peaaegu, et naabrimees. Miks Arvo Pärt on minu jaoks Euroopa hinge esindaja, et see ongi see väga sügavalt kristlike juurtega muusika, mis on väga Euroopa nii-öelda keskaega, väga laialt tegelikult katteb kogu kristluse aega, omaette imeline ja samas unikaalselt eestipärane. Ja see on selline muusika, mõtlesin ma, mis pimedatel, saab sündida ainult pimedatel talveõhtutel,